A pocos metros de la sede de Telemedellín del poblado se construye el Parque Ambiental Bosques de la Frontera. La obra avanza en 95%. Además de ser un pulmón verde, el alcalde Aníbal Gaviria quiere que sea un parque pedagógico, y es que la gente aprenda a valorar la naturaleza, pero también aprenda cuál es el nombre de un árbol, de una flor. El Parque Ambiental Bosques de la Frontera contará con un sendero principal, mini placas de encuentro, huerto aromático, huerto frutal, cafetal tradicional, 3 módulos culturales y un puente peatonal sobre la quebrada La Paulita. Será seguramente Medio Ambiente o Hacienda quien asignará cuál es el operador, y ese operador debe responder por la seguridad, por la iluminación y por digámoslo, el funcionamiento normal de ellos. El parque demanda una inversión de 2.900 millones de pesos.